chasse au bonbon. Ouais, moi je pense que je commence à être trop vieux pour la chasse aux bonbons. Regardez, j'ai eu de la tequila et des bons à dépenser en magasin. 1, 2, 3, 4. Ok les gars, et bah vu que c'est Halloween, j'ai trouvé un super film d'Halloween. Ah, c'est quoi? Un film d'horreur qui s'appelle Maximum Overdrive, ou Les Camions Maléfiques au Québec. Ça vous tente? Ouais. Oh, Léon. C'est un film de Dino Laurentiis, un grand producteur, il a fait des super bons films par le passé. Réalisé par Stephen King, les gars. Un mec qui a écrit des bouquins encore plus terrifiants que Chair de Poule. What? Une terre en carton-pâte. Ah non, c'est une photo. Le film démarre par un texte qui vous explique la situation. C'est un dessin. Le 19 juin 1987, à 9h47 du matin, la Terre a croisé la trajectoire de la comète Rhea-M. Selon les calculs astronomiques, la planète restera dans l'influence de la queue de cette comète pendant exactement 8 jours, 5 heures, 29 minutes et 23 secondes. Hein? C'est pas vrai, tu es bouché ou quoi? T'es sûr que tu connais les règles? Ah, je cure le C'est nez. moi ou est-ce que le gars s'est curé le pif? Ouais. Comment on peut se curer le nez autant quand on joue aux cartes? Ah ouais? Alors arrête de te mettre les doigts dans le nez et joue. Regardez-moi ces effets spéciaux, les gars! Regardez-moi ces images de synthèse! Ah non, c'est... Non, De l'animaltronique. animatronique. Ah bon. C'est sûrement un mec qui est planqué dans la machine puis qui tourne les boutons à la main. Est-ce que le pont va se soulever tout seul? Tu viens de le dire, tous les trucs électriques sont vivants. Oui, mais tu vas voir que le film est pas clair à ce sujet-là. C'est électrique ça, du coup. On est d'accord. Tout ce qui est mécanique et électrique va essayer de tuer des humains. Oui. Alors, j'ai déjà une question. Pourquoi est-ce que toutes ces voitures ne se sont pas encore retournées contre les humains? À mon avis, alors maître, à mon avis, c'est la vie qui veut ça, ou c'est leur destin. Ah, le gars est tombé dans l'eau. À mon avis, c'était son destin. Le pont est totalement fou. Il veut jeter les humains dans l'eau. Que ça va leur faire. Carrément, Ils il seront mouillés, c'est très méchant. Ça, c'est un vrai film d'horreur, les mecs. Non, ça va rien leur faire. Wow, le ralenti. Ils avaient 20 ans d'avance sur Matrix.
les pastèques. C'était tellement Bande bon. de monstres. Il n'y a rien qui fait peur. Bon, l'essentiel du film va se passer dans un resto-route, vous savez ce que c'est? C'est C'est un petit restaurant, un routier, comme on appelle ça. Hein. C'est un petit restaurant où on mange nettement mieux que dans les restos de ville. Ah oui. Regardez, un camion avec une tête de bouffon vert. Ça va être plus ou moins lui, le méchant du film d'ailleurs. Est-ce que c'est Giancarlo Esposito, le futur méchant de la série Breaking Bad? Eh oui, c'est bien lui. Et là, on est d'accord qu'il vient de se remplir les poches d'argent. Comme quoi on peut démarrer une belle carrière par... La bande d'arcade veut. Non, ne regarde pas l'écran. Il pourrait fermer les yeux ou tourner la tête ou faire tellement de choses. J'ai déjà pris une châtaigne avec la portière de ma Clio 2 et bah ça fait très mal. Ok. Qu'est-ce qui se passe? Ça fait plus mal que ça. On a vu un couteau à viande qui s'est mis en route tout seul. Ouais, j'avoue, ça c'est bizarre. Les couteaux à viande, les camions, les ponts. Il y a quoi d'autre encore? Bah, tout ce qui est mécanique aussi, alors. Mais alors, pourquoi ça voit. Le match est terminé. Allez, tournez du monnaie pour tous. Ouais, le sport ça donne vachement soif et j'en sais quelque chose. Ah, juste un distributeur de canettes. Alors, Est-ce qu'il l'a pris dans les couilles? Oui. Ouais. En pleine tête là cette fois. Tué par le Coca-Cola. Ce film va trop loin les gars, je vous le dis. Bien vu ça le casque, bonne idée. Grâce à son casque il craint plus rien. Sauf si on lui vise les épaules ou les bras ou le Les torse ou fesses. les jambes ou les mains ou les pieds. fesses. Ou le cul. Regardez, le vélo a refusé d'obéir à son maître. Et là il y a un engin de. Comment on dit? Un engin de D'aplatisement. construction. C'est un rouleau compresseur. Ah, il s'est fait compresser. Pas le vélo refusera de t'obéir. Ah bah non, celui-là il fonctionne. Peut-être que c'est... Pourquoi le vélo du petit garçon a pas fonctionné? Pourquoi son vélo à lui fonctionne? Parce que les vélos aussi ont besoin des humains. Ah, donc il y aurait d'ores et déjà des méchants véhicules et des gentils véhicules? Ouais, peut-être. J'en suis sûre que ouais. Mais à quel moment dans le film c'est expliqué alors? Bah, pour un film d'horreur, c'est plus un film qu'on comprend pas. C'est plus un film qui fait rire. Il n'y a rien qui fait Plus peur. un film qu'on comprend vraiment. Non les gars, c'est du Stephen King, ça doit forcément faire peur à un moment donné.
Pourquoi ça me C'est choque quoi comme ça, une un glace? camion de glace? Ou c'est un drone qui recherche les humains? Oh, c'est dégueulasse, il y a du sang sur les roues de la tondeuse. Ouais, c'est exactement pour ça que j'évite de tondre la pelouse. Ah bon? Dépêchez-vous. Ça se passe de ce côté-là. On est d'accord qu'ils sont en train de gaspiller de leur essence. Quand ils auront plus d'essence, ils pourront plus rouler. Oui, mais ils ont besoin des humains alors. Donc ils ont besoin des humains pour faire le plein d'essence. Oui. Alors pourquoi tuer les humains? C'est là que le problème du film, il est là. Oui, c'est là que le film devient plus très clair. Ah oui, parce que si, ils ont besoin des humains pour vivre. Pourquoi tuer les humains? J'en sais rien du tout. À mon avis, ils les aiment pas. Mais ils ont besoin d'eux. Oh mon dieu, une mitraillette 100 balles! Les glaces sont dans la sacoche. Normalement, il devrait y en avoir. La petite que ça. sacoche là? Oui. La Normalement, il doit- miniature cette sacoche, il doit y avoir 30 balles là-dedans à tout péter. Non, à mon avis, il y en aura 100. 150? Non, même 153. Moi, Non, j'aurais même dit 151. Et 50 balles, c'est pas ouf, hein, ce machin doit en tirer 30 à la seconde. Ah, c'est chiant ça. Donc si même les armes se retournent contre les humains, il n'y a plus aucun moyen de se défendre alors. Le bazooka va refuser d'obéir à l'humain. Tu veux la guerre? Tu vas la voir. À votre place, je ferai pas ça. La ferme, petit. Attention, couchez-vous! Ah bah non, ça a fonctionné. Je croyais que le monsieur allait refuser d'aller vers toi, qu'il allait vers lui. La mitraillette fait ce qu'elle veut, mais le bazooka obéit aux humains. Trop bizarre. Prends ça dans la gueule, gros con. Et les cris du morse. Il fait du morse avec son klaxon. Vous connaissez pas le morse? C'est quand tu fais des bruits comme ça. Tu le fais vachement bien. Donc là on arrive à la fin du film et les humains ont décidé d'aller se barrer sur une île déserte. Ouais. Regardez, le bouffon vert est de retour. Ah, c'est le retour du camion de glace. Ah, c'est le retour du camion de glace. Je noterai qu'il a chopé aucun humain au cours du film. Oui. Le cadavre. Ah, regardez, une femme s'est fait étrangler par sa vitre. Ah non, non, pas du tout. D'accord que. Il va quand même pas lui voler sa bague. Il lui a volé sa bague. Il va mourir. Il mérite de mourir. Si c'est le camion. C'est qui les méchants au final? Les humains, les camions, les voitures? Bah, Ou c'est les tous trottinettes. les camions et tous les humains. Même si lui, là, il a Ouais. volé la bague du père. Ce gars-là mérite de mourir. Ouais. Et j'espère que sa mort va être crado. Ouais. Vas-y, tue ce gars. Ouais, tue-le. Ah, ça y est, il est mort. Bien fait pour lui. C'était plus violent dans mon souvenir.
bazooka obéit toujours aux humains. What? Et là, le bouffon vert est mort. Ça y est, ils l'ont détruit. Pourquoi le bateau obéit aux humains? Ah, aussi. Pourquoi le bateau obéit aux humains? À mon avis, il a perdu la mémoire de tuer. Il est devenu gentil. Arrivé à ce niveau du film, tout est possible. Billy, tu crois qu'on va s'en sortir? Ouais, je te jure qu'on va se tuer. 2 jours plus tard, un ovni fut détruit par un satellite météo-soviétique équipé d'un canon laser et de missiles nucléaires catégorie 4. 6 jours plus tard, la Terre sortit de la trajectoire de la queue de la comète RAM comme prévu. Ce sont les Russes qui ont détruit l'astéroïde dans un film américain. Bizarre. Et bah vous voulez que je vous dise les gars, je crois que c'est le film le plus pourri que j'ai vu de ma vie. Quand même, il est un petit peu crado. J'aurais compris, le scénario tenait pas la route, c'était mal joué, c'était incohérent. On va aller regarder un vrai film, c'est quoi? On va aller regarder Freddy contre Jason. Allez, Ouais, on se barre. non. On va regarder Resident Evil. Un, deux, trois, quatre.